Ҫип, бисер, хаклӑ чул, пӑлан шӑнӑрӗпе сухалӗ тата ытти те. Карттӑна тӗрленӗ чухне темӗн те усӑ кураҫҫӗ. Чӑваш Ене регионсенчен пайсем килме пуҫларӗҫ. Кӗҫех вӗсене пӗрлештерме те пуҫлаҫҫӗ. Пӗтӗмпе карта 3 метр ҫӳллӗш, 6 метр сарлакӑш пулмалла. Кӑткӑс эрешсемпе Алина Сусметова паллашрӗ. Раҫҫейри облаҫсемпе республикӑсене, тӑрӑхсене пӗрлештерекен ӗҫ Чӑваш Республикин картти пекех эрешленет. Анчах пӗр уйрӑмлӑх пурах. Надежда Аркадьевна, Чӑваш Республикин карттине тӗрленӗ чухне ҫакнашкал панносем хатӗрлемен. Раҫҫей карттине эрешленӗ чухне мӗншӗн ҫакна кӗртнӗ-ха эсир? Мӗншӗн тесен пӗтӗм республика пӗр пек мар. Кунта питӗ пӗчӗк республикӑсем те пур. Сӑмахран акӑ, Ингушети республики чи ҫамрӑк республикӑсенчен пӗри 30 ҫулта. Вӑл питӗ пӗчӗк. Кунта тӗрленӗ чухне пӗр ҫӗвӗпе кӑна тӗрлесе пӗр паллӑ символ хӗвел кӑна кӑтартма май пулнӑ. Вара ҫак пӗтӗм республикӑн тӗрӗ пуянлӑхне кӑтартас тесе панно, сӑмахран, паннора эпир нумайрах япала куратпӑр. Тӗрӗ тени сахалрах кунта, ҫапах та тӗрленӗ стекляруссемпе, тӗрленӗ кӗмӗл ҫипсемпе тата усӑ курнӑ аппликаци тата тӗрӗ. Вӗсен хӗвел палли, тӗп хула, вӗсем ҫакӑн пек курнаҫҫӗ чаплӑрах. Панносене хатӗрленӗ чухне темӗн те усӑ кураҫҫӗ. Хитре эрешсене ҫӑм пусма, пурҫӑн, канва, кӗҫҫе ҫинче те курма пулать. Пурте йӗркене пӑхӑнаҫҫӗ. Тӗрӗсене ҫӳллӗшӗпе тӑрӑшшӗ 35 сантиметрлӑ татӑк ҫине эрешлеҫҫӗ. Панносем вара 50 сантиметрлӑ тӑваткал ҫинче пулмалла. Тӗрлемелли хатӗрсем те тӗрлӗ тӗслӗ. Надежда Аркадьевна, калӑр-ха, кунта сирӗн 60 ытла регионтан илсе килнӗ хальлӗхе пайӗсене. Ҫакӑнта эсир тишкернӗ ӗнтӗ вӗсене. Мӗнле тӗс ытларах курӑнать? Хӗрлӗ тӗс ытларах. Ку вӑл каламасӑрах паллӑ, мӗншӗн тесен пурнӑҫ тӗсӗ, ку вӑл пурнӑҫ вӑйӗн тӗсӗ, ку вӑл хӗвел тӗсӗ нумай ҫӗртре. Ҫавӑнпа та хӗрлӗ нумай паллах. Хӑш-пӗр вырӑс халӑхӗсем хӗрлӗ тӗс кӑна усӑ кураҫҫӗ. Шурӑ ҫинче хӗрлӗпе тӗрлеҫҫӗ, тек нимле тӗс. Чӑвашсен те пирӗн пилӗк тӗс усӑ куратпӑр эпир. Хӗрлӗсӗр пуҫне хура вӑл контур тумалли тата сарӑ, кӑвак, симӗс. Пирӗн юнашар халӑхсем марисем, удмуртсем, сӑмахран, хура тӗс пиртен ытларах усӑ кураҫҫӗ. Кашни регионӑн хӑйӗн курӑмӗ. Тӗрленӗ чухне йывӑҫ сухӑрӗ хытса пулнӑ илемлӗ чулран пуҫласа пӑлан сухалӗ таранах усӑ курнӑ. Пӗлтерӗшли вара регионсем хӑйсен культурине туллин кӑтартма тӑрӑшни. Мана тата ҫак панно питӗ илӗртет. Хӑйне евӗрлӗ вӑл, ыттисенчен уйрӑлса тӑрать. Ку панно Ямалсен. Эпир калаҫса татӑлнӑ чухне калаҫрӑмӑр. Карттӑна та вӗсем кӗҫҫе ҫинче тӑвасшӑнччӗ, анчах кӗҫҫе ҫинче тусан карта йывӑрланса каять. Тата вӗсен бисер. Ҫавӑнпа та вӗсем шӑпах ҫак панно ҫинче кӗҫҫе усӑ курма пултарчӗҫ. Вӗсен тӗсӗ, вӗсен традицилле тӗсӗ тата тӗрлесси те кунта шӑп эпир ӑнланнӑ пек тӗрӗ мар, урӑхла пулса пырать. Кунта аккуратор, аккунтан пуҫланать вӑл, сӑмахран, пырать. Ку пӑлан шӑнӑрӗсене ҫирӗплетсе пыраҫҫӗ пӑлан сухалӗнчи ҫӳҫсемпе. Вара вӑл питӗ ҫирӗп пулать чӑнах та. Ку ӗнтӗ вӑл ҫутҫанталӑк материалӗ, вӗсен хӑнӑхнӑ япалисем тейӗпӗр. Тамбов облаҫӗнчи маҫтӑрсем хӑйсен ӗҫне пӗрремӗш ерекенсем пулчӗҫ. Регионсенчен кашни кунах паха ҫыру е посылка килсе пырать. 64-мӗшӗ Чукотка тӑрӑхӗнчен ҫитрӗ. Пайсене ҫитес эрнерен сыпӑнтарма пуҫлаҫҫӗ. Светлана Анатольевна, эпир ҫак Раҫҫей кунне уявлама килекенсем, ҫакӑнта хамӑр тӑрӑха килекенсем ҫак картина курма пултараҫҫӗ. Ыттисен ку шанӑҫ пур-и-ха? Шанӑҫ пур, ҫавна каласа хӑварас килет. Надежда Бабкина пирӗн патне июнь уйӑхӗнче килет пӗр кунлӑх мар. Вӑл Шупашкарта та, Ҫӗнӗ Шупашкарта та тата республикӑн сакӑр районӗнче концертсем ирттерет. Хӑйӗн ыркӑмӑллӑ фестивалӗпе килет вӑл пирӗн патне. Кайран пирӗн панчен вӑл Крыма каять. Кӑнтӑр федераллӑ округра Крымра курма пулать ҫак Надежда Бабкина ирттерекен фестивальре. Кайран вара эпир кашни федераци округне ҫитеретпӗр. Пирӗн карттӑна тӗрлӗ-тӗрлӗ площадкӑсенче курма пулать. Акци вӗҫленет Мускавра. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев, Сергей Емельянов. Ҫӗршыври тӗрлӗ тӑрӑха кӑтартакан ӗҫе хӑҫан хатӗрлесе ҫитереҫҫӗ? Раҫҫей карттине кӗрекен Чӑваш Республикин пайне кам тӗрлет? Ҫак тата ытти нумай ыйтӑва ака уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче 19 сехетре тухакан эрне кӑларӑмра Чӑваш Республикин культура министрӗ Светлана Каликова уҫӑмлатать.